bisa migrain nanti efeknya. Kalau udah ya SS yang memicu harus dikurangin. Dari mulut keluar juga ya bang? Iya. Enakan mulutnya? Iya, Pusing nggak nih? Pusing nggak? enggak. Enggak ya? Iya. Itu biarin aja bang ya, jangan diputus pakai jari, pakai tangan. Jadi dia biar menggantung membebani yang di dalam bang. Nanti dia narik. Penyakit itu sinus penyakit. Ini agak berbusa. Tapi belum parah sih bang. Nggak pusing tapi ya bang ya? Enggak. Insya Allah enakan nanti bang. Banyak nggak dari mulut keluarnya bang? Banyak tadi. Banyak tadi ya? Iya. Ya, kalau masih ada gajah-gajah deh gituin nggak apa-apa di mulut, tapi jangan keras-keras, jangan kencang-kencang nanti bisa berdarah.